ويعلمكم الله والله بكل شيء عليم. لا إله إلا الله واستجب لنا. لا إله إلا الله حتى تخرج روحنا. وبالحق أنزلناه وبالحق نزل. وما محمد إلا رسول. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم. فآمنوا بما أنزل على محمد، محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم إنك أنت العفو تحب العفو فاعف عنا يا ربي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة الإنسان. بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتى حين. Ke sora honu ti Makkan sora, honu ti Madinan sora, 30 a do aya baane yani. Amma ti, aywa, biren ni gori. على الإنسان. Serinne kamma i hawa Adama, biren ni gori. من الدهر, gilli waxatinŋa. لم يكن. A ma ɲa شيئا, honne su ya. مذكورا. A ga wo hinkonni, يعني كان فيه مصورا من طين لا يذكر. Ken paxati a dabarinten ŋo seɲe, a hinta konni me. Ken paxati ɲa. Kan naxa da sine noxondi. Bismillahi. إنا, o ku tunkanŋa, خلقنا الإنسان. O da serinne nonen taga, ken ga ni himbenu ga buwa ken xadi. من نطفة. I kun taga gilli maniŋa. أمشاج. أمشاج, ken ga ni a ho ɲamintenŋa. نبتليه. A ho ɲaminte yugo xalle, a do yaxaren xalle. Ke birenŋa hadamaren o ran taga ke moxo ya di, an ga bugu ke be di bire ɲugo, hari homay simmine, o a ɲime xa bugu ke ya di. Na langara duna di ke birenŋa نبتليه, o wa n jarabini. Ke ɲa, maxa ke ɲa. فجعلناه. Bira ke be an ga na ɲa baloxo ŋa, o joppene ken paxati. Ke ɲa sabuni, o ra hadamaren me ɲa, سميعا. Mukanay, بصيرا. A ro ŋallanay, إنا. O ku tunkanŋa, هديناه. O ra hadamaren me kanda, السبيل. Killenŋa, o ra kandayen kille, o ra ken bangandanda. Na bonen kille, samuntaxo, na ken bangandanda. Walma إنا هديناه السبيل. Yani harsa, hadamaren me, na toxo i ma noxondi bugu kille, o ko a na koye. Saren paxati noxon ŋa na wutu lemmen ŋo yillene. A wo turu ɲaana. Ma a ga gemu ti kota be, a ga wo Alla maxa, a wo sarene ke kota, a turu ŋa na kiɲe ke ŋa kota be, donc a baga kona killen koye. إنا هديناه السبيل. Kona konpon sugu moxon koy lemmen ŋa, hadama remme, sugu lemme, jaxa lemme, na lemme, gunne ni dabanu benu gono. Man konpon, a konpon botun bili kona koye. Na laxen koy a ŋa, yigande ŋorono ke ya di, a baka yira kona koye. إنا هديناه السبيل. Ko ga na xeeri kita kille, ke yi ŋa tundini, ke win sahani, na hanna doro a sisa. N toranŋo doro a sisa, na ŋuruno. Kona killen koy Allah Taala. Kona killen koy adama remme ŋa. Allah Taala ke su koy. إنا هديناه السبيل. O da hadama remme gilli man noxondi هديناه السبيل. Mango sarene an ŋun noxondi هديناه السبيل. Ke bire hadama remme, إما شاكرا, amma an ɲa kufandanay, ke ɲa munda maxa. وإما كفورا. Walla an ɲa fisirinŋalle xa. An xoni ga waxati wo waxati, noxo wo noxo, bire wo bire, Alla neman ɲantenŋo na an du baga. Aywa, kufandi mana fisirinŋalle. O kufanden xoni, ke ɲa ni maxa kutu sirenŋa de, fisirinŋalla wo sire. Bismillahi. إنا O ku tunkanŋa. أعتدنا سلاسل. O da, aywa, surumunun teli. للكافرين. Awa, fisirinŋallun konda de. Ɲake, manna ɲake, fisirinŋallun koni, surumunun dabarinten ŋi maxano jahannaba. وأغلالا. A do kulumbantanŋu. وسعيرا. A do yimbe gibigibinte. إن الأبرار. A surondanun xa. يشربون. جمع بر أو بار. Kiyen himini wa surondini. Kun xa na wo minni laxara, من كأس, gilli kasiya, كان ken kasi ɲami hoɲa, كافورا, kafuru ɲeyi, عينا, ma ke kafuru, keni wara laxe yayi, yani يشرب badru, عباد, yani a timen ŋo komi kafurun time, nga kafurun dagamen tayi, aywa, a sagoyen tayi. Alla komu ɲaminni biha ti ke jiya. يفجرونها I na riga na boxo, تفجيرا. Boxoya haysu sha'u, noxu su ga li da, i ga wono, i wa boxono na kini yano. A ro duna kafurun ta bana. Duna kafurun timen sagen ni, ken time sabura, ho ho ga nta time sire munda kun su walla tune. A wodo a timen xa na siren ni koy ke moxo. Duna kafurun ta yigene, nga kewo yigene, awo mini. Arjanna hinun ni maxan kuto ni. Bismillahi. يوفون. A ti ibadullah, Alla komu, al abrar, surondano kunni koy. Alla koma gundo surondaxu ken kitene xa moxo. Aw ken konanda. Ken ɲani komu benu ga wo timmandini. بالنذر. Takke ŋa, i nda takke be wutu. Alla batiye ga ni, i wa timmandini. Aha, a ɲa salleya, a ɲa sumeya, a ɲa sadaxandeya, a ɲa naxaxandeya, ho ga ni wo sire, i na takke ŋutu, i wa dabari. Takken, an na takken ŋutu, tan na Alla batu, an na batu. An ga na takken ŋutu, Alla kutana, maxa ɲa. Bismillahi, wa yakhafuna, Alla komu ku, i wo kanna, يوما kotay, كان ken kota bonen ɲa, مستطيرا sanke, sanke hoyne. ويطعمون I ɲa i wo yigande ɲigandini, على na ɲi i yimme wo yigande ke xanunu, مسكينا i wa kinni miskinun ŋa, ويتيما i wa kinni yatimun ŋa, وأسيرا i wa kinni manaburun ŋa. إنما نطعمكم Illa halan nene ŋutini. O kuna ga yigandini. لوجه الله Alla jatin ɲa sabura de. Kinni illa halan nene. Nta koni ra kande. Nga la hala ɲi me wa koyini. هذا لسان الحال. لا نريد جزاء, o ku ma ɲa o ga muso mundunu, an kun ɲi ga honu kuya, ma ku fande ga, o nta ke mundunu ga yi. Yani, ke aya, a yanqa kodi, sahabanu ɲuguri wono, a yanqa kundi. Nga sere su ga nda i golle me ɲa xa, awa himbe ga koy wanda. Koy Ali ibn Abi Talib karramallahu wajhahu, a di karun ko. A wi honna go minandini tamaron teɲeni. I da sha'iri ɲugo kinai, a minandi musonga. Yillen kare, a ra riga. I ra taxandi sikko, i ra bani ɲinci. I ra hoy go dabari worna yiga, a ga moyi, miskine ɲugori, i ra buguni na kine. Hillo be ga toxo, i ra bani ngas dabari hoy, i worna yiga, a moyi bane, aywa, an ni ga yatime ɲugori, i ra buguni na kine. A kutten taxandi sikkandi i ra dabari, a moyi i worna yiga mana bure ɲugori, hari silami he, hilla kapana ɲani. A ra ɲagande ɲa, i ra bugun na kini. A yimme di kore i kira kundunga. Kagumin na ŋuyi suhuringa. Himbe ga kite soro ta sikko, i wa bugun na kini. O himbe wali gedi, kona golle ke ɲa, Ali ya ŋuyi gollini musonga. Allah ha no dunayi. Ke wali Ali yo kontono mani. Harbani. Sere xoru kun naxati, ho ɲi su maxa dina Ali ya yi. I na ko Allah ha men ta dunayi. Ayi. Allah ha men ta dunayi. Kuɲinde be ga wo, awa, barka saxunde do kuɲinde be ga wo Ali da, ke me ŋa koren xada. Ba sere koren ga nta dumene ke ya, Allah nta ɲa. Ali yo xoni golli, a ya ntan. Nga kore ɲa na hagani. A soro yenda karunga na waradi, wala kore ɲa na soro nda maxa. Kembale kunga ma dunge tayi, anta gemme an na ɲa. Wala kunga na hanya. Nga kunga dunge tayi, o suna kin Allah yi, o sun taxuna Allah hay. E nahari be ga wo Ali da ke me ŋa koren xada. Mala kima wajibi serna ke ɲa. Nga sirungo me kane xalas yendi moxo be, aro Allah xanu yendi moxo be, aro Allah tu yendi moxo be, ken différence ɲani ke ya. Miskine, o ti lahala ɲa wa koyini, lahala ndiga me ɲini ke, o ra ɲa Allah sabuda. Ken balle, miskine rini mani surankenda. Yatime rini mani tukanga. Mana bure rini mani tukanga. Lakin Allah yi, xalas. Gati o nta kufande mundunu. Mais an ga na surondana, himbe ga na suranda, an ga na kufa kana, yen kabante. An ke ɲa maxa ɲa, mana tinda barka, maxa ɲa ken sabura. A ga ma kanda yimme nanta barka, anta ho ba kambara jenga. Nga ko ga suranda na kamanen kufa, ken ni an xa hana golle ɲugoya. Nanti hulani a barka. A ga ra kini an ɲime, mara sere wara katanga, an ga na wari, awa hulani ndan pare ngadi a barka. An na xeeri saga batindi. Ken ni an xa hana golle ɲugoya. Ba kama nga ma ɲa, an ta hari bane baka an barajen ŋa. An xa maxa ɲa ku sabura, a na ri ta barka, maxa ɲa ken sabura. Bismillah. إنا. Inna, o ku tunka ŋa, inna, o ku yide, nakhafu, o kanna, min rabbina, o kaman ŋa, o kanna kota wure. عبوسا. Ken kota yaxen tirintinni de, yani laxara kota, a yaxa tiriyen kotenni de, o ke ɲaana Alla sabura, muso hede, o kanna laxara kota, ma Alla na ro ro bunu naxa. Bismillah. فوقاهم الله. Ke sabura Allahu Taala xa ri kisinni. شر ذلك اليوم. Ke kota bonen ŋa. ولقاهم. Allahu Taala ri ku. نضرة. Nema sireya. وسرورا. A ri ku ɲaxaliyen siren ŋa. وجزاهم. A ri baraji. بما. Ti ho ŋa sabaru, i ga ra ken sabari. Koy ke me nan kira dullen ŋa. Aha. A ri haraxu bawa arjanna ngoruya. وحريرا. A ri haraxu haririya. متكئين. Tuganu niya. فيها, ken arjanna di. على الأرائك. I samun kamma. لا يرون شمسا. I kunta kiye walli. فيها. Arjanna di. ولا زمهريرا. Walla awa xaso ga inta ken ŋalli. Awa xason xuraye. Ken zamhariru. Yani arjanna kiyen tanu. Xason tanu. Ingi. Ewa, nan suro. Alla ko munda, Alla wa munda. Ali da ke mana bure har islami he, hilla gapana ni. Nan suro Alla ko munda, Alla wa munda. An ga suro kome o kome da, an ga ni islamiya, an ga barajen kitana. A ɲa kahiri yawo. A ɲa fasiki yawo, a ɲa kutana yawo, surtout himbe ga worna noxondi. Alla warango suturni himbe ya. An na han xoren mosi. Ummati na hokkine himbe ga wa demana Alla kuta de, na juban paga, a na dolo mini tay, a na jeni tay. La. Laxara kota, kota xote ɲeni. Qurtubiyu, a wajunde kitaben tazkiratihi, a wo hadisi ɲugo konni, himbenu ga wo mumina kisini laxara kotan kanu hinunŋa, a da bonunŋa. Awa hadisi ke wo, awa ku ɲugonu konni. Kome laxara kotani domundiye ɲi. Kisiyen sabun xa gabe ɲo Allahu Taala maxa. Ken hadise Abdurahman yana hilla boni Sumarra. A ti kote Alla faren bugo kamma. Awa, o Madina. Ayo, a hayrini sabuna ko himbenu ga o seren kisini laxara. A ta ga bugu, Alla faren to, a ti wurinda kaba ko ŋari de. A ti nda jogo wari ɲuma tonondi, kallen malikalli, i worna ɲonkilli ga, a duware maxulli, kallen malikan sage. Ken ŋureni, duware maxun hokka pasren ŋuma. Nda yugo wari ɲuma tonondi, yangan xataye, i ra bayi a kamma, xaburu ɲangan xataye, a kara halle. Malikango pulli, i wa rigana, a sallelli, a ra kisindiya. Ken ŋureni sallen ŋo seren kisindini, awa yangan xaburu ɲangan xatayenŋa. Nda yugo ŋuɲugo wari ɲuma tonondi, ma nene ŋo baka daxu maxa. Anda diga minira wo minira ya, i wa xatana bakano. A sumelli, kenda minindi maga wa haka. De ken ŋureni sumen ŋo seren kisini laxara kotan daxu burenŋa. Nda yugo ɲugo wari ɲuma tonondi, annabi ɲummu ŋo taxunu. Koriye, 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 koriye. Anda tinto koriye suya, i wa golobana. A janaba yanqiyelli, kenda rigati kitenŋa na taxun ke tatte. Ni ken ŋureni janaba yanqiye ŋo seren kappa jama sire laxara kota. Nda yugo wari ɲuma tonondi, bitenŋa kane, a wa halle, a wa tayinŋa, a wa nogenŋa, a kammun bite, a wureran bite. Anti digaratu xari, a hijunda umralli, na bugu bitendi, na ro norondi. Ti ken wuren hiju a ro umra, laxara kotan bite, a wo kome kisinay. Nda yugo wari ɲumatonun, a wo sehene, a wo i menun da ŋani, islaminun da, muminanun da, i nta sehena da. A xati sonne ɲalli, a ti jama, xara sahalle maxu, xati sonna na ɲaɲi. I ra sahalle maxu, ni kiten kine. Ni ken wuren laxara kotan kutuye, xati sonne ŋo, seren kisindi ken ŋa. Nda yugo wari ɲumatonun di, awa jahannaba yimben gibi gibiye, a kuma, a wo kamana gemu ti kiten ŋa. A ra mete ɲexe. I maxa kiɲe i yaxa laxen ŋa. A sadaxande ɲalli, ken ɲa sutura yi a do yimben naxa, na ɲa sirahu yi a yimmen di, tawye ma kita maga dangini. Nda yugo wari ɲumatonun di, malikan kopun da riga a banŋen su. A ga ɲi serun ŋa la kilde siren ŋa, ni hata ho buren ŋa, ken ɲalli na kisindi malikan kopun ŋa, na kahu hinne malikanun ŋa. Nda yugo wari ɲumatonun di, a tusunten ŋo, a hijabu ŋa do Alla naxa, a jukku sire ɲalli na riga na hijabun buguno. Nda yugo wari ɲumatonun di, a kahitin xenu do nogen banŋen ŋa. An da kiɲe ken moxo di bane, ken xonni jahannaba loyne. Ken noxo su Allan kanne be ga wayi, a wo simmini Alla yi, a yangan xataye, a xoroye, nan kanu, na hinu laxe wara. Ken Allan kanne ri, ken da kahitin ɲila do tayen banŋen ŋa, a ra wutu ti tayen ŋa, ken ni arjanna loyen ŋa. Nda yugo wari ɲumatonun di, i ra gollun xence, a ma poids kini. Lemmu be ga sage a da, lentugunu benu ga sage a da, a sararemu, ku ɲalli. Bon, na lo miju bane ke di, a ga ra sabari kundi, na muɲi kundi, na kun ŋara Alla yi, ken musolli, na mijun xotondi, a dangi. Nda yugo wari ɲumatonun di, a ri i ra sigindi ma jahannaba xanxungen ŋa, a toxo doro a ɲira di. A ga ɲi jote be ɲaana, jahannaba a ri ni kisinday, jote be ɲaana Alla yangan xatayen ŋa, kin jote yalli, na kisindi i kanu hogeya. Yugon diga. Nda yugo wari ɲumatonun ŋa, a xenu yimben di batin xa ma kiɲe. A ga ɲi yaxanji be bugundini Alla kannen sabura duna di, an da simme Alla hinun ŋa, a yaxanji ŋo baka. Ken yaxanji yalli na gemu, a maxa yire yimben di xari na bugundi. Nda yugo wari ɲumatonun di, a sigi sirati kamma, a wo sarallene, koy hanken ŋa na giri, tamaro kante, tamaro dari kante ŋo ɲaana moxo be. Nxa a kaman gikken siren ŋi ti Alla yi duna di, a gikken siren ŋi ti Alla yi. Ken gikke sire yalli na a haqiren taxundi, na tan sabatindi, a dangi. Nda yugo wari ɲumatonun ŋa, a wo sirati kamma, bire ɲugonun ŋa, a wo kurumunu, bire ɲugonun ŋa, a wo yirene, nxa a wo jili jolono. A ga ɲi maxa salle be ɲaani nke Mahamadu kamma, nke maxa salle yalli, na kitelliga, na girindi, na sigindi, a dangi. Nda yugo wari, a kiɲe ma arjanna raqen ŋa. Ra laxunti xa kane. Shahadatu an la ilaha illallah. A la ilaha illallah konne ɲalli, i ra laxun ŋa da, na rondi arjanna di. Ken hadise xoreya, gollu yuga hayga koni, a wo kome kisindine, xere xere ya maxa. Ke biren ŋa sere ni haxare toxo kisiyen sabun gabe ni. An ga ma kata hoy, an nan du xoto hoy. Kube hayke, be sura wo i haxare toxo hoy godi kudi. Anas ibn Malik wa konni, ti Alla faare sallallahu alayhi wasallam a ti, sere be ga da loxoma liŋi liŋe do i axin laxen di, Allah subhanahu wa ta'ala laxara kotan xaxa coye a wa yilla na bakana. O na ti ke xanne wasi. Allah faare sallallahu alayhi wasallam a ti, sere be ga da loxoma liŋe lo i axin laxen di, laxara kotan xaxa coye Allah wa yilla na bakana. Laxara kotan xoni, a xoten ni xota suga ko. Nxa a ni sabun xa hana gabe ni be sura wo hoy go ɲaana di. Nxa silami xoni, an sabu siren gabe ni. An ga na ko hay, an ga ra nta hoy, awa an du xoto an na ho dabari. An no sabu sorondi. Bismillah. وظلالها. A ti arjanna ke sirahun ŋa. دانية. Awa ken tintenni. عليهم. Arjanna dunkonun kamma, yitu benu gono sirahu. وذللت قطوفها. I ra yitiren kotinto ligani jilli jollondi. تذليلا. Jilli jollondi ya. Ngo noxo su, moxo su. Awa ɲini no an ga kitana. ويطاف. I na rawanganni. عليهم. Arjanna dunkonun kamma. بآنية. Ti yokkun ŋa. من فضة. Kun ga ni gorxulle ɲokkun ŋa. وأكواب. A do domi xantanŋun ŋa. كانت. Kun awa ɲokku a ro kun, a ro kun domu dabarinten ŋo. قوارير. Na ɲa woro domme ŋa. قوارير. A woro domme be ga ni. من فضة. Aywa, a gorxulle ma ɲaani de. قدروها. I ɲanten ŋo na a yugudari. تقديرا. Awa yugudarindi ya, na jaten taxundi. Haqqe be ga wa, haqqe be ga wa an paka. A gemme kiɲi. Xalisi xulle ɲaani, nxa ŋa nuxuru ho ŋalli, koy woro domme, an ga wa walli moxo be. Ken ŋo laxara, ken ta duna di. An ga na haqqe be wutu, ken ŋo gemman. Honne ka himmaxa, ayi. A kontindi honne, ken ta di. Bismillah. ويسقون. I wo i minindini. فيها. Arjanna ni. كأسا. Ni xoncin kasiya. كان مزاجها. Ken ɲami honya. زنجبيلا. Awa ɲama kunŋa. عينا. A ti zanjabilu, a ti wara laxiyana xa hanay. فيها. I wa aw arjanna di. تسمى. I wa xilli. سلسبيلا. Ti jimulle linŋi, a jinŋo xomi ɲama kuji. Kusini huwayi, illi Arabunun da. Aha, a tonnen na li laxen di. Ke biren ŋa arjanna ɲama ku do duna ɲama ku xoni sikkantari inta bana. Sagoyi ŋo, o xallen ŋa. Awo sere yaxanjin bugundini, awa n sarana. A ken xoni nta arjanna xallen ŋa. An ga na ku kahuma meya, o baxawi wa konni moxo be, Alla hayi gar arjanna dunkonu sharabu ɲa ko da yi mini ho. Kafurun muraye, ɲama kun daxame, miskin time. Nxa biyen ta di, suhayen ta di. Bismillah. ويطوف ولدان. A di lemunu kun ŋo rawangandini, عليهم, arjanna dungonu kamma, مخلدون. Lemunu ku dumante ɲani de, i ma kara. Na ŋundi, i ma kara. I ga tage moxo be wo kundunŋa, i nta xasono, i nta watuno, wo ke moxo. Bismillah. إذا رأيتهم. Ya Rasulullah, an ga nda i xidimandanu, i xidimandanu ku ŋari. حسبتهم. An ŋi simmana, لؤلؤا. Nan di lu'lu'u ɲani, منثورا. A sanqinten ŋa ni i senu moxo, a di suro moxo, a di gabo moxo, komi lu'lu'un xaɲu ŋa na kuti. Bismillah. وإذا رأيت. An ga nda ŋarindi ke ya, ثم, yerenŋa, رأيت, an payi ga, نعيما, ŋarindi nema ya. وملكا. A ga ra nta maxan kutunu. An payi ga ra tunkaxu wari, كبيرا, ken xoren ni, an ga ni wari. I go nema be di, a ra nta maxan kutunu. I go awa tunkaxu be di, marande be Alla ga ra ken xari hiya, himbe do, himbe do, himbe do, himbe ga wi maxa. An xora konne da. Bismillah. عاليهم ثياب سندس. A di harire ɲirame ke ŋo i kamma. خضر. A ho xalli xalli ɲani. وإستبرق. A ro, aywa, an na gamundi, awa, dibaji. Bismillah. وحلوا. I ɲanten ŋoni suranmaxa. أساور. Kitirangodunŋa. من فضة. Gilli xalisi xullen kitirangodunŋa. وسقاهم ربهم. I kamanda i minindi. شرابا. Mini hoya. طهورا. Ken senni sennindi. Mubalaghatun, a ken bankiɲanten ŋo sennaxundi. A do suroyindi. A ken do duna xoncinta bane. Tama mexendi, suwan kute maradi, sinambinne maradi, kiye ma kita, futi ji ma kita. Bismillah. إن هذا. A ti ke nema. كان جزاء. Ke a ɲa tugarunŋa, لكم, an kun dangani, o ken konni dangani. وكان سعيكم, basa an kun golle sire ɲa, مشكورا, ho ku fande, Alla ra gollu liga. Bismillah. إنا. Inna, o ku tunka ŋa, o ku tigi tigi, o ya na Qur'ana yanqandi, an ke Muhammadu kamma, yanqa yanqa ya. O ma ɲa kota baane, 20 a do siino sikki, ma 20 siino noxon di. Ya Rasulullah, an ke nan sabari, an ga man kiiten daŋani, maxa junubu yimme batu, kafirinun di, maxa hisirinŋalle batu, kafirinun di. Utbatu bin Rabi'i, Walid bin Mughira, Alla di ya maxan kuto, di ko maxan kuto no hilliya. I ti Alla faren da, ke ra ke wara. Aha, ke ra ke wara. An ga na ra ke wara, an go gore ɲa mundunu, o na ka huma me na kinaŋa. An go hanka ɲa mundunu, o wa ɲaana o yummanke ŋa. A ga nda ɲi an na hoy wa walli, a koda, o na njara manga saha. Bismillahi. Wadhkur isma rabbika, ya Rasulullah, an kaman toxon ko sallen di, soxoba hana ŋa, a do nellen ŋa, hajiri, sali hana, laxasara. Wa min al-layli, wuron xadi, fasjud lahu, an nan salli Alla daŋani, huturon ŋa a do saxon ŋa. An na Allahu senundi, wuron ni tawila, na gilondi, an na wurun nahila ɲa. Parce que sallen da ti tasbihu, o ra ken dallen ko. إن هؤلاء A ti ku yemmu be, يحبون العاجلة i na ka tay ke amunda, ken ni mani duna ka ke alli da. ويذرون يوما I wo kota toxo i halle, thaqilan, ken be xoteŋande, laxara xoni ken ni halliya. Ken ti kani fiyo, i hamminta ken ŋa. An ga na hon siran palle, an pamminta i de. نحن A ti o ku khalaqnahum, o ku a na i kun taga. وشددنا أسرهم O ya na i xotti ɲaxun sembendi. وإذا شئنا O ga nda xanu, بدلنا o na haraxundi i menu ya na i wari batenni tabdilan, haraxu moxo su gallinŋo de o ra wo ke ɲaana. إن نشأ نذهب بكم، walma إن يشأ يذهبكم ويأت بخلق جديد وما ذلك على الله بعزيز. O nda xanu o ra xo bakka yere, o ra ho tana worni, an ta xoto maxa yime. Bismillah. إن هذه An na tu ke sora tazkiratun, ke ni wajunde ɲa yi. فمن Taga hon su ga hamanten da, yemme be ga ra xanu. اتخذ سبيلا Ken na batuye kille tigi, katta i kaman ŋa. وما تشاءون Xa an kullanta kille siren, awa a batuyen xannu de. إلا أن يشاء Ma Alla nda xanu a ga daŋani. إن الله Allahu Taala, Alla ma giri tuwaana ya, hakiman, a ma giri gemundidaana ya, yani, من kon sunu Alla ya maxa, haqiqa. Kome sintan dabarinta, a ga nda soro himbe da, a na ŋara kille siren kamma. An da kiti himbe kamma, ti tele muntaxun ŋa, a na ɲagundi. Bismillah, من يدخل من, Allahu Taala yemme lonni, a ga ra ke londen xanu, i hinna indi. والظالمين Ŋa ke be ga ni, awa, tuɲaŋundanun ŋa. A yimme ra yangan xata teli, kun daŋani, alima, ken toranten ni, ken ni kafirinun ŋa. سورة المرسلات. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والمرسلات. سورة المرسلات. Ke sura yanqa Alla farin kama sallam. Wuro ɲa di. Jinnanun wuro. Woni masudo tini. O ɲi o kamanan diga, o kiɲe Mina girin kummen ŋa. Sora ke yanqa, o ra xay xayen ŋutu Alla faren laqqen ŋa, a wo kumana ko. Ken noxo su samaxen ɲugo garba sondi. O garba sondi a kamma to wa kalli, o ma samaxen kita. Alla faren do dangani, i ra xa kisinda toranŋa, koy i ga da xa kisindi a xa toranŋa moxo be. Ke giren kumme a wono, a wo Mina, wotna rat sati gharu li mursalat. Himini wona diga hiju, hono wodi na hay. I da xa kisindi samaxen toranŋa, koy moxo be i ga da xa na kisindi a xa toranŋa moxo be. I daiman, Alla fare a ti i ke wo joxana, nxa i nta gare kitu, ke suni joxaɲe. Bismillah. Alla tin konati, aywa, hanka mera batuntonga. I ga wo mera batuno, komi sin safo ɲinte moxo me. N konati hanka karan, hanka karaye xotunga. I ga kareni, i ga karaye nan xoto, ma ga wo honun boxono. Konati hanka sankintonga, i go sanki sankinde ɲana kammen jinga, na a wakata ŋuɲenga, kamme ge soxo honu ŋa nda yi moxo be, Alla wo hanken ŋa la na a kara, na misondi, na darondi, na ŋemoti ken paxenga. Himbe ganti torono waxati be, ken paxatin kammen jingo ɲana kenga. Hanken ɲugo a xajantengo Alla maxa ken dabariyen sabura. Hinne adamaremunga. Wal farqatin konati, aywa, hatandi honunga, hatamayenga, ayanu benu gari, tongundo gare bugu medi, silamaxu do kahiraxu bugu medi, yimbe do arjanna bugu medi, ayanu benu gari na kun fatanpancin kunati kun ayanu ya. Konati gemmalle maxo malikanunga, i go gemmalle maxo ɲana Alla hin konnenga, himindu wahayi ngo yankana malikanunga, awa, annabi ɲimmunga, xifarunga, aywa, kun. Xa da ke ɲa duru, xa diga ke ko duru, kun ɲani al mulqiyati zikran, konati ya. Uzran ke ŋa ni, aywa, ke ŋa ni luzura kinnenga, walma ke ŋa ni gongondenga, konati kesuya. Hinu karagi, mani sabuda, kune njabo. Innama tu'aduna, ke ɲani i ga waga ɲiɲana kembeya, anta ganda kara, a go wundini, konati kesuya. Lawaqi'un, awa, a ti ɲampo ɲani de, la mahala, sikkantani de. Yilla rantai, ku parantai. N konati kesuya, a ganda kara, a ga wundini. Bismillah. Fa idha nujumu, bira kebe sanunga, indi rigani xurayen burunka, bira kebe kammunga, i ga ra riga na bogo bogo, bira kebe gidunga, i ra riga na woyi, bira kebe farunga. I kahuma meya, aywa, kota waxati dangani, i ga ra ke ɲa satenga, i sedaxun dangani, i sedaxu, harun payini kahuma me, awa lenkina ga sedaxun kotanga yumbatonun kamma. Liyawmil fasli, ke su ɲana mani sabuda, sanun sankiye, gidun poye, a su ɲana mani sabuda, liyawmil fasli, fatan panciyen kota, laxara kotan toxo ɲugani kenga. Wa ma adraka, ya Rasulullah, man nan tuyindini, man ni fatan panciyen kotanga, a ti bone wo, fatan panciyen kotan ni, garen kutu yemmun dangani, ke kota bone ŋono de. Alla wo ke digame konni ke sora ta tammuwa. An da ko, an da ko, an da ko, a wa ti ke kotanga, a bone ŋo sirunda himmenu ga garan kutu de. Ta tammu. Ko sabura, sere be go xanini harun kapalle maxondi, tiralle maxondi, yamare batiyenga, an na xane a di. A himbe go kanna yimbe xa laxara kotanga, an na kanu. Alla na ko, ta tammu ke kotanga bonen ŋo garan kutu yemun kamma, a na sere xanundi ho sere di, a na an kanundi ho bure. Waylu yimmeni maniya, wara laqqe ɲugo yani, jahannaba yangan xatayen su yugo na noɲi, a su yugo. Kema noqu suri duran xalle yani. Nxa su yugo ga wo noqu be, ke ɲani waylu ya. Alla fare, Allah sallam, a ti n kera jahannaba i ra koyinŋa. N da noqu yugo wari, a yan xora suya. Noqu be gan xora suya, kinni go noqu be ra ti waylu. Man noqu wari, noqu gan xora nonŋa. Jahannama yimme wo tangaye munde ɲana non toranŋa. Alla hay kuna di ken noqu. Alla faren ga ti man noqu be noqu bure wari jahannaba di. A su qualité nga wo noqu be. Alla hay ga ra ko ke ɲana sere da himbi ga ra harun garandi. Ga sere ni du mundu de. Alla ma hoho toxo ma ga ra ko da. Bismillahi. ألم نهلك الأولين؟ Yalli o ko a ma jaman banan palaki wa? ثم Ken palle o na lagarun xa ɲana i batu de. نفعل A ti o ko golli ke moxo ya de, bil mujrimina, ti kutandanun ŋa de, menu ga bara harun ŋa, o na ke ɲana de. Na wutu Nuhu ya, ma duna ga giri. An ga na bara tonŋun don tonŋun ŋa, Alla wa an palakini. ويل A ke bone wo, ke laxara kotanga, garangutu yemmundaŋani. Yalli o ko aman kun tagawa, gelle jiya, ke lahuntengani, kona ji kenya, sabati dingirai, amma hawuntenni, ana toxono katta wucceya, Alla yimme o kento. Kebire ora ken pakati, ora yugudari, xasu hakke begani. Yugudari ndanan soro de, kinga ɲokuyi de, na oto awa noxon ŋutu kota, masara kota. A ga wo noqu be, an ta maratono, an ta xexemunu, an ta motini. O wa tagana na gemundi, na yilla, na gemundi. A ga wo haqqe be ɲaana, a xasun tummi, a xasun kabbi, a tammu, tammu do baane, o wa tu. Baane ga ni, hillo ga ni, yugo ga ni, ma yaxare ga ni. Alla be ga ra ke ɲa, ke ga na ti ga na an kari wa ŋundini a raw de. Bismillahi. A ti bone wo, aywa, sigen kotanga, garangutu yemmundaŋani, yalli o ku ya ma ŋuɲe ɲa, aywa, na ɲa wasaduya, an kundaŋani, a ga ŋarintenŋa, a ga xoron kamma, a ga ŋarintenŋa, noxondi o ku a ma ke ɲa. Konti hina, awa, ntaŋo ho kamma, himbe ga ti ŋuɲenŋa. An ŋarintenŋa kamma, an burenŋa noxondi. Awa ga wasana. A ra ga su ka huma me idi. وجعلنا رواسي, o da gidi sabatinto ɲa ŋuɲendi, i gille gillenni. O ko a nan kun minindi ŋuɲendi, ti jinŋa, ke lingi lingenni. Bone wo, sigen kotanga, garangutu yemmundaŋani. Kebirenŋa, i wotin laxara kota garangutu yemmunda. Hay gara ŋaju, nan kanundi laxara hina, nan kita moxon ko, nan bira moxon ko, nan kara moxon ko. Laxara kota be an ga ma saxay, a hayni himbe go konni an da no, an ga nda ya an ga ma saxay, awo ken ga konna nda gilli duna di yede. An na kanu. I na ti laxara kotanga, garangutu yemmundan kun nan diga إلى ما, katta honŋa, تكذبون, a ga ni harun garangutunu, awa ti ke ɲangan xatayenŋa, xa digano, a ga himbe di garenŋa di xa digano. Ke birenŋa xa diga katta sirawuya, ken ga ni killu sikki dunkeya, ci kota, jahannaba ganda kumi, a tirenŋo bakka, an da sege kamundi, aw boxone, awa boxora xoru sikkiya. Ke ti ke sirawu لا ظليل, a ti sirawu, an na ga woni a sirawun daga mun dengani ni. Basa an ta i ruwanun nahana. Aywa, gilli yimbe kuma ŋa di, yani, yimben tawyenŋa di de. لا بارد ولا كريم. A mulle he, a linŋe he. Wato jahannaba yimben tiren sirahuɲe. Bismillahi. I kuŋo wallino, ŋuɲanun xaw walli la arsi sirahuŋa. A ti jahannaba yimbenŋa, ke kotanŋa awo serindini, ti mete ɲeqenŋa, awo xomi sankanso moxo me, yimbe mete ɲeqe no tugunana de, nxa jahannaba mete ɲeqe, awo xomi sankanso. An na ti xoyi, ɲogomu ɲani, i binne binne ŋani. Ɲogom binne. Arabu ŋo kiɲa xilli, الإبل الصفر. Aha. A hinaye, a ro dumbuye, wola ŋo ɲamini medi. Bismillahi, ويل, a ti bone wo, so sigen kotanŋa, garankutu yemmundaŋani, a ti ke kota, ke yani kotanŋa, i kunta sehene ken kotanŋa, i nta duŋene i daŋani yimme lusura kinnen di, janko i na lusuran kini. Laxa kotan xibaren gabe ɲene, bire ɲugo ayan da ko ti wo me tirindi, bire ɲugo ayan da ko Alla wi tirindi, ke xani bire ɲugo yi, sehentano. Sehentano jankan na moxon ko. Bismillahi. A ti bone wo ke kotanŋa garankutu yemmundaŋani. A ti ke kota, ke a toxonni fatan panciyen kotanŋa. O hayi gara a su ka homa meya. Himbenu ga ti Alla farin ɲumatondi tonŋu he. والأولين, a do hana hananu benu gara ko ti tonŋu he. O hayi gara a su ka homa meya. O na xa su jaten taxundi, na xa su yangan xata dome. فإن كان كيد. Ke birenŋa i na ti a xa su hay. Here ganday a xa daŋani. Ke birenŋa فكيدوني, xarin awa ke bira, awa xarin dabari a xa na ken pereɲa. Yani tila moxo ganday a xa yi, a xa su hay. Xa tila. ويل. Bone wo ke kotanga, garankutu yemmun dangani. إن المتقين. A ga na to Alla kannanun ga, ku benu ga ri du tanga hilla kappenga, ni du tanga kutayenga, a wo do kuɲe. Ku ŋo sirahunun di, وعيون. Bira ke be a ga ti ko kiyenga, i wo tawyendi, ku kallenga jo sirahu. Parce que arjanna kiyen tanu, janko an na ro yite ɲogo wure, ti kiyen sirahun. I wo jiɲaxun di, وفواكه. I wo yitiren kantun di, مما. Gilli a dambe be, يشتهون. I wa dambe be kanu, mini hobe, yiga hobe, a ga lida. كلوا. I na ti xa dangani an kun na ɲige, واشربوا. A ga mini, هنيئا. Ɲaxalanu ga na xay. بما. Ti ho ŋa a ga ga ɲa, تعملون, a ga ɲi ken gollini gilli batiyen ŋa, na lo arjanna di, ken ni Alla sabu siren ŋa. Nxa an arjanna lunŋoye, haqqe be ga wa maxa no, ken ni an batiye ɲi, a ro Alla ga nda himbe ka han maxa an batiyen ŋa. Bismillah, إنا, o ku tunka ŋa, نجزي المحسنين. O wo sorondi yemmun barajini, كذلك, ke moxo ya di, ke biren ŋa sere na hay. A ga ra kuko, laxara a ra taxandi hilloyi. Ho siri ɲanun xallen pay de. An na xani ke di. Ho buru ɲanun xalle a ra ken ko, an na kanu ken. Bismillahi. ويل. Ŋa bone wo, يومئذ. Sigen kota ŋa, garankutu yemmun dangani. كلوا. I na kulu, ke biren ŋa garankutu yemmu. Alla ti a ga da xa yige duna di. وتمتعوا. A ga na ga du la lungo moxo be ga la ga da dunani wuccayi di, a ra ŋa na wujine sine bire. An ga nda ro laxara wun xence. Ken ni badanun badanga. Aywa, tan sago ɲa, moxo be ga la la. Ken ni gongonde ɲi. An ga di serenda. Xaramoxo ngirinde, a xa ma xara ha. A ma te a wure ta, a ma xara yere, a wure ni xa xara. An ga ma xara. A ga na diga gunnen di, xa diga saxu ha. A wure ti diga saxu de. A wure ni, a ga na diga saxu. A na himbi a go baka sera. Ke moxo ɲi ni Alla xaw ke min koni o da Qur'ana di. A ti sago ɲanun da, xara xa sago ɲa ga ɲigi. An sago ɲana ɲigi. Ma Alla xallen dabari. Himbi ga landa ke ɲa. Bismillah, إنكم, an na to an kun ŋa, مجرمون, a ga do junubu ɲani de, junubu yemmu ɲani a ga yi. ويل. Xaratu bonen ŋo, sigen kota ŋa, garankutu yemmun dangani. وإذا قيل لهم. Ko ni garankutu yemmun ŋa. A hana hana manna kiɲana seren ŋa. I nda ti dangani duna di, an kun nan salli, i nta sallini. Ke biran ke yani siba siba ŋa sallin balaxu. Kome koni sallin ŋa ma timme bane, laxara ho siren tano. Bismillahi. A ti bonen ŋo, sigen kota ŋa, garankutu yemmun dangani. فبأي حديث. Nke ti wo. Yalli kan digame bane ni, Qur'ana digamen dangi halle, i kungo saxa ken ŋa de. Sere ga ma saxu Qur'ane, an ma kanu a gongonden ŋa, an ma xani a ɲaxalinden di. An ke lini kanu mani tana yi. An lini xani mani tana di. Qur'ana halle sehe tana wono. Alla ga ra sere be tagana sondome kinanŋa, an ga wa hari gana, an ga saxaya, an ga gollini, a ra xeerin su ɲanda. A ga ra sere be tagana sondome kinanŋa, an ta hari gana, an ta muku, an ta ɲaana. ويل يومئذ للمكذبين. A kama nan kanu ke ya, bone wo laxara kota, seru dangandi kun ŋa ɲa garankutu yemmu. Alla faren mu'jiza, 170 000, ken ŋo Qur'ana di. Donc, 170 000 mu'jizan ken Alla faren ŋa. Mais Qur'ana bane di, himbe ga wa da gabeni de. Honu na ti 170 000 mu'jizan ken Alla faren ŋa, mu'jiza kutu. Bon, Qur'ana xa na bane xa ni 170 000 mu'jiza. Ala kulli hal, mu'jiza be ga kini Alla faren ŋa, Qur'ana yan xora su ya. Yan xora su ya. Bay kutu ɲa i dangi a ɲeme. Mais Qur'ana xa, a hay kitundi, duna di, hari laxara arjanna di, a wa toxo kitundi. Kota su a wa ɲaana ho kurumba i da de, kota su a wa ɲaana ho kurumba i da de. A mana nta ɲimini, a tuwaxun nta xenpene, a fahamu yilla xenta texe. بسم الله الرحمن الرحيم. Wa tirindini. Qurayshinu ŋo me tirindi tirindini. Makka, hadisu Makka. Alla fare, fare naxu ŋa joppe. Maga wo bagan bagan naxunu. Bire su xibare ni wana Makka. Bire su koy wana no. Alla fare, ŋa tirindini. Bakka mani ne maxa, يتساءلون, Qurayshinu nanga wo me tirindini, yani Qurayshinu kona me tirindi tirindi mani ya de. Amma yani, wo ti amma. Awa, ko danta nu wono, alifu ŋi kane, arabu nu alifu ŋurni bakay. Amma, fima, ila ma, mimma, ya kutunu bakay, amma, fima, alama, bima. I na me tirindini mani ya de. عن النبإ, i na me tirindini xibaare ɲa yi. Ken ga ni xibaare xoore ŋa, ken ni mani ya? Alla faaren do himbe gari. Qur'ana ke di noxuru ho, هو النبأ العظيم. I kuma na me tirindi ken ɲa yi. A to Alla ya ni xi. A ti Alla sehe ɲi ni. Ti o ga nda kara, o wundini, o nda tokkidi ke bate, o worono arjanna. O ga ma tokkidi bate, o worono yimben di. Duna yimme xari xa Alla wo yangan xatana. Qur'ana do ko alli. I kone ke ya masala wo Makka, ke ya na Makka haga. Bismillahi alladhi, ke ni xibaare xoore ɲa yi, i kun Makkanko me soxinten ŋo, a xibaaren di de, honu saxay, honu ma saxay. كلا. A di xara ke toxo no ŋa de. سيعلمون. Wajibi i worini na karinde ke lagaruntu. ثم كلا. Ken palle i na kutanden toxo no ŋa de. سيعلمون. Wajibi i worini na karinde ke lagaruntu. ألم نجعل الأرض. Yalli o ku tunga ɲa ma ŋuɲe ɲa wa? مهادا. Baydon ŋa. والجبال. Yalli o ku a ma gidu ɲa wa? أوتادا. Tonten ŋa. وخلقناكم. Yalli o ma an kun taga wa? أزواجا. Yugu do yaxaru ya. وجعلنا نومكم. Yalli o ma xa xonxo ɲa wa? سباتا. Laxahiya sabu ya. وجعلنا الليل. Yalli o ku a ma wuro ɲa? لباسا. Suturan ŋa. وجعلنا. Yalli o ku a ma kiye ɲa wa? معاشا. Biradu mundu waxatin ŋa. وبنينا سبعا. Yalli o ku a ma ɲeru taga? فوقكم. Axa kammundi kanpatun ŋa, i ciyen xoten ni, i nta yirene, i nta xasono, i nta dombini. وجعلنا. Yalli o ku ya ma, aywa, hitillen taga. وهاجا. A xurayen ŋa li ken ŋa ni kiyen ŋa. وأنزلنا ماء. O ku a na ji yanqandi. من المعصرات. Bakka tabullu xajanton ni, ثجاجا. I jin gaben ni. لنخرج. Kuda o na huncen bugundi, حبا. Ti ji ke ya, ونباتا. A ro funti honun bugundi, وجنات. O na naxonun senundi, ألفافا. Ku be daren gaben ŋa ni. إن يوم الفصل. Kebe o ku a ma ke su ɲa. Haqirante wo sikkana baane de kuri nanti hotana ra ɲa himbe ga ti Alla yi. La. La budda ŋotin Alla na kuɲa. Kende Alla be ga ra kiɲa. Ke Alla wo kontono an karante mundini Makkanko. Xara hay. Bismillah. إن يوم الفصل. A ga na tu fatan panciyen kotan ŋa, laxara kotan toxo ɲi ni. Fatan panciyen kota. A ti fatan panciyen kota ɲa. ميقاتا. A ɲa ho waxati la kutunte ya barajinden da a ro yangan xatayen da. يوم. Ken ɲa na kota ɲa. ينفخ. Futanden ga ɲaana. في الصور. Butundi futaye hillandi. فتأتون, ke kotan ŋa a ga na ri baka xa xaburunun di katta biran ŋa. Jama, jama, jama be do jama be ga nta bana. وفتحت السماء. Laxara kota, jama, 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 jama. Jamanun nta bana. Muaz bin Jabal radiyallahu anhu. A ti n ke ti Alla fare, n xibare, Alla ti laxara kota, futanden ga nda ɲa, o ga nda wundi, o worini jama jama. A xibaren kinda. Alla fare na ti Muaz, an da hi xore tirinde ɲa ke yi de. Awa ken bakira ken di a yaxanjin bugu. A ti Muaz, jaman nge yumatunu, aw ɲaana jamanu 10, ŋo ken xalle maxan kutuna nda jamanu 10. Horu honta bana. Alla wo kun jamanu 10 xiri ni bakka silaminu sirundo me naxa. Ni sawranu ɲilla. Yugonu ŋo ɲaana sanun ponu ŋa, ho ɲaana gijin paru ŋa, honu yonkolan ŋo do tanu ŋa, tanu ŋo do kammu ŋa. Aywa, i wi xirini i kamma. Honu hinkinten ni, i nta digaratu, i nta liratu. Honu lungunta, mumunta, muruxunten ni, haqilen ti ya. Honu wo kamana i nenun kambu. Aywa, an na gamuni nenen bugunten ŋo maga wo kiɲene gijime ŋa, moten do horen ŋo bakadi. Na sabu ɲa be su wo ɲeqidi. Honu wono i kittundi tanun kutunten ni, honu wono i sitinten ŋo yimben gurudon ŋa, honu timen nan bononda jiban ŋa, honu wo ɲanten ŋo i ra yimben danpelli xannen ŋa, a jaxawalle ɲaɲante ma wo xirini di batte, a bexenten ŋo hatun ŋa. Wa ke biren ŋa ku moxonu 10 be hega ko, nge me yumatundi, awa 10 wo kundu. Ŋorni walangala. A ti ku benu ga wo ɲaana gijin parun ŋa, ku ɲani namimenun ŋa. Namimen, an ga na kara namime on kamma, Alla ga na ligatay, laxara ko da ɲaana gijin paren ŋa. Awa himbenu ga wo ɲaana gijin paren ŋa. Aywa, an na gamundi, awa, ya namimen ŋo ɲaana sanun punen ŋa. Bo gijin parun ni mani ya harami yiganu, kiti muso yiganu. Wo ku ɲa wo ɲaana laxara kota gijin parun ŋa. Ku benu yonkolan ŋa wo do sen ŋa, tanun ŋo do kammun ŋa, konni riba yiganun ŋa, laxara kota tanun ŋo do kammun ŋa, yaxallaxen ŋo do ŋuɲen ŋa, i wi xirini yaxallaxen kamma. Hinkinto ɲani sere benu ga wo ɲengene kiten di, kiten kutu na ɲengendi, laxara kota an do yaxen nta gilli. Amma mume, lungunte, bo ke ɲani sere benu, i ɲi golli sire ɲaana duna di, nxa i kabante ɲi golli sire ke ya. Laxara kota, an do taronta wundini, an do laxenta wundini. Ko benu ga wi nenun kambunu, awa, a ga wo baka mi gijime, moten do horen ŋa baka di, be so ɲeqidi, ke ɲani tuwanu. A do masala bugundanu be, i digamen di gollen nta bana, laxara kota, ku ŋi nenen kambunu, moten do horen ŋo baka di, be so ɲeqidi, an go himbe konni, mana ɲi an ɲime wa ɲaana. Ken palle duna di, i ga wo xanuye su ɲaana ŋa, laxara kota, an ɲeqen woroni di, comme ke moxo. A koti nene be, an ɲime a kambunu, ma ga ɲa moten do horen ŋa. أما المقطعة أيديهم وأرجلهم. Amma ku benu ga ni kitte kutunton do ta kutunton ŋa, الذين يؤذون الجيران. Ken ɲa ni taxallen toranu, sere su ga wi taxallen mun torono, a ɲa kandi wa, a ɲa gunnendi wa, a ɲa golliranŋa wa, laxara kota an do taro kitten nta gilli. وأما المصلبون على Amma ku benu sitinten ga wo yimben gurudon ŋa, ken ɲa ni sere benu ga wo serun tallondini hankamanun da, na serun maxan kuton bonondi hankamanun da. Laxara kota, i na kaman liga na siti yimben gurudon ŋa. وأما الذين هم أشد نتنا Amma ku benu moti timen ga n xoto jiban ŋa. فالذين يتمتعون Ken ɲa ni sere benu, an na ga munda awa, i ri i lumu, himbe ga li da tan, i ra ken baane ɲa. Alla n pindu i xibarin ga na gemu, i hamminta Alla hidi koy, Alla haqqen nta bakka i naburen di, i me lumun baane ya ɲaana. Ke bire ken kamanu ɲa ni, i timen nan bonta jiban ŋa laxara kota. Amma soro benu i ga wo, awa, an na ga muni jaxa walle ɲaɲanten danpelloni ya, ken ɲa ni dundaru waswanu. Ne فتأتون أفواجا. Na sere na hay. Sere be jukun ga ni kuya. Aywa, Alla faren ma toxo halle de. Alla ra ɲanga xate moxon koyay, a hay gara bangandanda. No sabu sere lo Muaz bun Jabal di kiɲina tirinde ɲa. Ho bure be go sere be da ɲime watu. An ga na tubi. Alla nimisa di nta me ɲa nda ra xewara. A ɲime. A koni men nan kanu, a ga wo himbe di, an na ra xewara. An ga na ra xewara, Alla wa an tubu ligan. Bismillahi, wa futihati samau, a ti ke kota ŋa i na kammunu ligana ŋuɲi ŋuɲi malikanu ɲankanden da, kammun na kusa ga ɲa, laxa gabe gabe dunkeya. وسيرت الجبال. Ke kota ŋa i na gidu liga ni terendi bakka i tenteranun ŋa. فكانت. Ke kota ŋa gidun na ɲa, سرابا. Koy xobo sankinte, koy merede. إن جهنم. An na tu jahannama ga. كانت. Mirsada, jahannama ɲa tangi noxun ŋa. للطاغين. Kahiri dagaran karanten su ko manten da, a ɲi sagara ŋari a ŋuruna di. لابثين فيها. A ti kahirunu ni wuccanu jahannaba ni. أحقابا. Hokobi gaben ŋa, hokobi ɲani. 70 sine, ma 80 sine. Digamen ŋa na ko taxuranun ta wure bane konnay. An ga ɲi digan bane wono, a honu maxa a wuren ke, honu maxa a wuren ke. Arabunu ɲugonti hokobinni 80 sine, honu ti hokobinni 70 a do sino 5. Alla wo sehene di batte, comme i yimme ga wo digamen konni moxo be. Ke biren ŋa 80 sine ga nda ɲime, i na 80 sine tana joppa. Ken ga na ɲime, ho tana na joppe. Ken ga na ɲime, ho tana na joppe. Yani ahqaban, labithina fiha ahqaban. Kona ken paketu. I wo wuccunu jahannaba di, 80 sine, 80 sine, taxura gabe. Ke su wureni maniya, na siren kanun dade. Taɲi wa to dangani, kammun do ŋuɲe. Alla gari taga ma kota be a ga wi melekene i ga da sine haqe be ɲa. Yo ken me ɲaana di. Ken ga na ɲime waxati be, Alla ga ra himbe xanu na ken kahu ken ŋa, a na ken kahay. E kona ken paketu. A ma ti xa ken ga na ɲime ti kaso ɲime de. Ay, a ti ken ga na ɲime, an da lunŋo Alla ra na himbe kahay, a ken kapay xari. Yere a hay ga ti, 80 sine be a ga wa konni, ke hokobi, hokobi, hokobi. Ken me gabe ɲa ɲaana no. Ke su wureni maniya, a ga ngaba himbe konni, khalidina fiha abadan, a ngaba ken ɲa konni. I wo dumine no bada bada. Ay wotini kira litanwi'i. Na digamen ko, koni moxo tana di himbe ro koni moxo. Xasen ga nta bana. Awrin dini. Wala komen kanu kahira ko de. Bismillah. لا يذوقون بردا. I nta ri, aywa, xonxo muraye temu, arjanna di. ولا شرابا. Awa, mamini ho daxame xa, i nta ken temunu no ŋa de, arjanna. Jahannaba xonxo nta no. Mini ho nta no, himbe ga li. Arabun xanne, an ga ti sharab, ken ni mini holiŋe ŋa. Ashurub, ken ni minne ŋa kunna, mais an ga ti sharab doron, Arabun xanne ni ken ni mini holiŋe ŋa. Arjanna, jahannaba mini holiŋe nta no. Bismillah. إلا حميما. Ma ga nta jintay dagaran xarante ɲaana no ŋa. وغساقا. A do ma ga nta sanxalliŋe ŋa. جزاء. Ke jintay, a do ke xonxon balaxu, a do ke sanxalliŋe. Ke ni tugarun ŋa. وفاقا. Aywa, tugaru be. A ri golli bure ke wo gemme. Parce que junubun nta, a ga n bononta kahiraxun ŋa. Yangan xate xa nta, a ga n xora yimben xa hane. جزاء وفاقا. Bismillah, إنهم, ga sabu ɲa kafirinu ku, i ɲa duna di, i ma i kanna korosinden ŋa, i garankutunni, to Qur'ana ayanu ŋa duna di, garankutu ye xempasu, caɲa sabuya ni kiɲeno. Laxara kotan kanun balaxu, a do Qur'ana kutande, i da serena i du moxotu. An na an du kisindi kun ŋa. Bismillahi. وكل شيء. An na do wonne be suni. أحصيناه. O go tonganda gesindi. كتابا. Aywa, na ɲa sahahoya Lawhil Mahfuz di honsu. Kimre i Qur'ana kutay. Awa illa gara kota kanun balaxu. Ama Alla jude a sahanten ŋo nan xaso i xibaren di ku worni i ɲaana kunduwa. Bismillahi, فذوقوا, i na ti dangani laxara, an kun nan temi, o nta xa jidini ho su ya, ma ga nta yangan xate, yangan xate kamundi, yangan xate, yangan xate kamundi. Kini, den kanu jahannaba yi. Arjanna ko waxati su, waxati rinte ɲalli ho danginten ŋa. Nga yimben xa, waxati su, waxati rinte ɲan xoto, dina ho danginten ŋa, a ya ɲaŋo, dina ho danginten ŋa. فلن نزيدكم إلا عذابا. بسم الله. بسم الله. إن مفازا. An na tu, aywa, taqe kita noxo wo. للمتقين. Alla kannanun dangani kisi noxu ŋu, Alla kannanun da. Kisi noxu. حدائق. Aha. An ga kiɲeno bane, an kisi. Kenni minne hadayen ŋa, kenni naxonu ɲeyi, وأعنابا. A do inabunu ɲani, وكواعب. A do xosu kombo siginto ɲani, أترابا. A summe lemme, an ga kiɲe arjanna bane, an kisi. Bone ɲeme. وكأسا. A do kasinu ŋono ŋa, دهاقا. I haka hakanni, nan gemuti an paken ŋa, an ta ndu ti hinayi, an ta kutunandi. لا يسمعون لغوا, i nta bataran digame muku arjanna di, me kutandi xa nta di, duna miniraŋa, bataran digan konira, a do me kutandira, ma kitu ni mo kiɲename, nga arjanna minne ken nta di. Bismillahi, جزاء, a di keni tugaruya, ya Rasulullah, giran kamaŋa, a ra kini ya de, na gabondi mi ga ta wase. Alla ra kini ya de, Alla fare na kini ya, na kini ya, na kini ya. Mi ga ti a gabo keta Alla a wase, أعطاني فأحسبني. Hulani rin ko minga wotena wase. Ama ko yere, ti جزاء وفاقا de, yimben xalle a ti جزاء وفاقا. Basa i golle ke, bone be ga wadi, himbe hayga ɲiya, a ken xa hana do ken so me kitana. Xa, o gara ko mo arjanna xalle, ken piti جزاء وفاقا ya de, an gara golle be ɲa, an kuyen nan pungu kenŋa. An gara golle be ɲa, himbe go kinna ŋa arjanna nan pungu. Bismillahi. رب السماوات. Alla yani kammunun kamaŋa, والأرض. A do ŋuɲen kamaŋa, وما. A do ho kamaɲani, بينهما. Ken ga ho kammun do ŋuɲen naxandini. الرحمن. Alla ya toxon Arrahman. لا يملكون خطابا. Aha, Rabbi. Arrahmani walma Arrahmanu. O gara ko moxo be sisa, ken ŋa ɲi Arrahmanu ya. Nanti kammun do awa ŋuɲen kama, a di naxan kama. هو الرحمن. Bismillahi, لا يملكون خطابا, taga honun ta sehe marana. Arrahmanu ni de, yani, kanuye sabura, waxati ni wori laxara kota, ko miranta Arrahmanu sahli maxunu. يوم. A di laxara kota ni kota ya. يقوم الروح. Ruhu ken ŋa gilli nan sigi ken kota ŋa ruhu wono. Anta ina ruhu halle. والملائكة, a do malikanu ŋono ŋa sappa, sappa halle. لا يتكلمون. Ke kota ŋa taga honun ta sehene, إلا من, ma ganta taga hombe, Arrahmanu ga duŋe, ken dangani sehenni. وقال صوابا. A na sawaba xa ko de, ken ni koy muminanu, malikanu, ke seheni mani xanjonde. Xanjonde nta, ma Arrahmanu ga duŋe, i kome be na xanjonde ɲa. Ken xanjonde xa sababa ɲani de. Mumina ɲana ɲana, ken ni sababa gume. Malikanu ɲana ɲana, kun ni sababa gume. I na ɲana ko xadi, لمن ارتضى. Islami junubu yemu, islami kutanu, i na ɲana kuɲe. Kahiri xanjonde nta rigene. Xanjonde nta kahiri di, janko a na rige. Ruh. يوم يقوم الروح. Sayyidina Jibril, a toxo ni Ruh. Alla kuri ɲugu, malikanun di, i toxo ni Ruh. Taga hono Alla maxa, malikanu he, adamarenmu he, yonkola ŋi ya, tanu ŋi ya, i wo yigene, i wo koy sere, nxa seru he. Kun toxo ni Ruh. Malika ɲugo wo la arsi halle, honta xoray. Aw kanpata naxatindindi. Aw Alla subhanallahi koni ko tasu, 12000 subhanallahi konne, subhanallah, subhanallah, 12000. Asma Alla n koni tasu, Alla wo malika ɲugo tagana. Asma Alla n koni tasu, Alla wo malika ɲugo tagana. Ko tasu, ken ŋure ni 12 malika wo tagene, nan gemuti a ken suma Alla n konnen pakken ŋa. Ken piti malika taganten ken paŋa de, ay ken i duran kaba ko ay. Ti laxara kota, ken malika a baane, a wo ɲaana sappa baane. Ruh, malika kallanko, a do hoho ga wono, i kamuranko ŋono, malika kamuranko ŋa wo xilli ruh. Ruh, hi mbe go adamarenmen di, a do adamarenmu, kun xa ni ruhu ya. Laxara kota i su wono. A tumundi, ɲonki be ga wo o di, adamarenmun di. Kallen su ga na ɲa waxati ke be, kata wuni nen bila ga ɲa. Ɲonkini ko kappa me ya, na ɲa sappa baane ya, kati bila ga sage hatun ŋa. Qur'anan xa na wo xilli ruh, wa kadhalika awhayna ilayka ruhan. Malikan tangandanu, awa, malikanu benu go adamarenmun batte, ken me ŋo do malikanu xa na batte, i gollun sahana. Malikanun tangan, malikanun malikan golli tangandanu, kun xa toxoni ruh. Donc ruh ku digamu segiyani. A komi Alla ga ti laxara kota, a nta soxini ku segi ho halle. Ku su wono. Bisimilahi. ذلك اليوم. A ti ke kotan ŋa, الحق. Ke yani tonŋun kotan ŋa de. A tonŋun sabatini ke kotan ŋa. Wa a himme ɲa yi ni tonŋun ŋa, wa tonŋun ŋa sabatina kota. Ke bira serena ke famu, an nan xani, an nan kanu. Ɲa sawarati, faman sha, an da sere be xanu, an da linŋo sere be dangani, a kaman na saga moxo sere tigi, kati kaman ŋa di, an nan duɲa harunda, na yamari ɲa, na kutayen toxono de, ke bira ŋa ke kotan xeeri, an na kita. A wasiti ke ya. Ngoni ke ŋa ma lunŋa nda yime ga. Aywa. A ra ken ko aya baane ni. Yigi an nan sago ɲa. Bisimilahi, inna, o tunka ŋa, o hay ga ra ga gongoni, yangan xatay kani, qariban, an ta latu xadi de. يوم. A ti ke kota. ينظر المرء. A ti seren nin so hayindini, ما himbeya, قدمت يداه. A kitun ga ra ke ɲa, yani an ga ra ke be ɲa an du kane. An ga ra kimbe warandu kane, an ga ri ntaxundi, an ga walli de, xeeri gani, bone gani. Wa yaqulu l-kafiru, ke ko danga kahiri ŋotini, ya laytani, ya an kiranata, hari n ga ɲa sejuran ŋa, bira kebe, awa, laxara kota, Alla wo kiten kutunu, hari dabando me naxa. An baxay na a tanu, an baxay na a turuki. An baxay na kiɲi, an baxay na jobi, an baxay na jarumbatan segeɲen ŋa, aw i su yi xallen tugana me di. Ken ga na ɲi waxati ke be, Alla wotini i kun xallen ɲime, i ɲa sejuran ŋa, i nta ro no yimbe di, i nta ra aljanna. Kahiri ŋa na ke ŋari, a xa wotini, ya laytani kuntu turaba. A Alla, n da na tan xa hana ɲa sejuran ŋa sa. An ta ɲaana sejuray. Yimben ŋo jinnan kahirin do seren kahirin da. A do Alla ga nta kutana beri ga yi. Arjanna wo i battanan da. Bisimilahi. سورة النازعات. بسم الله الرحمن الرحيم. Ni Makkan sora ɲi, 40 a do ayanu 6 ya ni. Alla kuna gire xati hinu karagi ya yi. Mawsuf ha mahzuf. Amma an kuto a ra ken xenundi. Nga mawsufu ke, wa facar na nda me so kendi. Na to hana kedi. Honda kinya malikanun ŋa, honda yan awa, a sanun ŋa. Amma karagandi i gemu kendi, kendi malikanun ŋa. Bisimilahi. والنازعات. Alla tin kunati, aywa, malikanun ŋa, i ga wo kafirinu ɲonkilli gana na xiri. غرقا. Awa xiriye be, an na kamundi xiriye kempaya, xiriye xote. Maga tunidi. والناشطات. O na ti, i kuna ti sanun ŋa. A sanu benu, Alla wo i fosini. I tere moxon di. والناشطات, i kuna ti malikanun ŋa, malikanu benu go muminanu ɲonki ligana. نشطا. Wancantan bakken ŋa, i nda riga, an da ri ni digan ŋa, i wa wallahina. An da laxiya waxati ke be, i na bosi honne, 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 xotanta di. والسابحات. Wa malikanu ni malika kaltinu hillahi, hinne malikanu, a ro yangan xate malikanu. Mumina ŋa ndey kalla hinne malikanu ɲaana ken ɲonki ligana. Ken di wure wumi hinne malikanu. Kutana ma an ga amni kahirin karante ken ni yangan xate malikanu. Ken di mana wumi. Aw Alla faaren digamun di. Kahirin karante. I nda ɲonkin futu, futu yo futu, a go tora be kitanay. A xomi 700 000 ka haga nda ɲaana sampa dome. Aw ɲaana yaxala yime kamundo ŋuɲen bihiya. Xeerinta kahiraxu di, an no kisindey. Bismillahi, والسابحات, i kuna ti malikanun ŋa i go xiɲini. Awa xiɲiya kamundo ŋuɲen naxa, i diganan sagante, i batiyen ŋa, yamarun kininden ŋa. فالسابقات. I kuna ti malikanun ŋa i go mehirini, سبقا. Mehirinden ŋa ti muminanu ɲonkin ŋa. Mumina siren ŋa na kara, a ɲonki, malikanun na mehiri tay. I na dangi jamasuya, kunna duwawu ɲa i da, i da na dangi. Kamusu, i na ŋuɲi, kunna duwawu ɲa i da. Miga diga wara, illiyin. Bismillahi. فالمدبرات. I kuna ti malikanun ŋa i go dabarindi ɲaana. أمرا. Awa hinun ŋa, Alla ga ra hinun xari ha malikanu be ya. Aywa. An kun gollen ni ke, an kun na ke ɲa, an kun na ke ɲa. Ko xoru kun naxati be ga ko, be su xa honu wo kun su yamariyen xa hana wure. I kuna ti kun ŋa. I kuna su wure ni maniya. لتبعثن يا كفار مكة. Makka kafirinu. Axa be ga ma saxu wundinden ŋa. I kuna ti ku ho xoru karagiya maxa ga wundi. Honu na naxati hana ke ɲa sanen ŋa. Amma المدبرات أمرا, i su gemu ke malikaxun di. Bismillahi. يوم, wundinde ŋuɲana kota xadi. A ken kota ŋa futandana ŋo futendini, ken ni an na ga woni futandi hana. A ga nda ɲa honsu wo sarallene. Butun kutundo kanne a so kalla. تتبعها الرادفة, ken ga nda ɲa bane, aywa, hallan setana ŋa batunu, ken ni mani hutande hillandi, a xusa ga ra batu. An ta xomi, aw ɲaana na ɲa ay wucce wi do me naxa, 40 sine, ken do 40 kota naxa, diganga, a diganga be o ken di. Bismillahi. قلوب. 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 A ti sondomu wo, يومئذ, ke kota ŋa, واجفة, kun kanunten ŋo, أبصارها, kun sondongumu yaxun ŋa, خاشعة, ken xa maxa yanqanten ni, يقولون, ku awa kinni koni, ku sondon kanunto, a ro yaxa maxa yanqanta gumu ku, ku ɲa ni sere benu ga ra wundinden na kari duna di. Ke kota ŋa i na ti, أئنا, yalli oku, لمردودون, oku ni saganu, في الحافرة, o ta batten di, yani, an ga diga bane, an sage, na ti ken da Arabu ŋotini, n sagi n ta batten di, n koro bin je batten di, wureni maniya, an diga debe ŋa bane, an sage, hanken ma an ta batten burun xa hina, homa damba di hina. Yani, o kara bane, o na wundi xari. Bismillahi. أئذا كنا, i ɲitini o ku ga nda ɲa, عظاما, xontu ŋa, i moɲonxo, moɲonxonten ŋa ni. قالوا, ke biren ŋa i na ti تلك, o ra nke sagay ken biren ŋa, كرة, ken ni sageya, ken kasaranten ni de, haka, i ke ya koni duna di. Ken ŋa ɲaana xa moxo, o n sage o moxon di. O ɲa halli nan xaso, nan boti, na xotu moɲonxo. Ken ŋa nda ɲa xoni, o timmanten nta ri wundi xoni. Way ŋuɲe nda xo naxa so. Aya ŋa ko no da nan dangi. قد علمنا ما تنقص منه الأرض. Ŋuɲe ŋo himbe baki yo watu. Alla ni jaabi. Bismillah, فإنما هي, ti annama wundinde ke be ga ko. زجرة. An ta xoto Alla maxa koyi. Futande, واحدة, bane pe. فإذا هم An da ɲa bane, an na taga hondi gaboyen suɲi, بالساهرة. I hay ŋuɲen ɲaxen kamma, a ɲime koy. Futandi baane, a ni ta an da ɲa baane, taga hondi gaboyi, an na be su ɲi ŋuɲen kamma. I ɲa noxondi moxo be de, i karante de, yo walla kamma ke moxo xadi i ŋarinte. An ta xoto. Ko nta xoto Alla maxa. Bismillahi. هل أتاك حديث Ya Rasulullahi, Musa xibaren koni ranga de. Be ɲeni Musa kaman ga ra gangu wara laxen ni, ken ga ni wara laxe sennen ŋa, a toxo ni Tuwa. اذهب. A ti Musa da, an nan diga katta Firawuna buren ŋa, an na tu Firawuna, a daxaran xara kafiraaxun di de, ma ti i yinme ni Alla i bati. فقل. An ŋa tini Firawuna danŋa ni, هل لك yalli nan xiri wa, إلى أن katta an nan senu wa, nan xiri katta senuyen ŋa wa, illa kappe ɲa ni mexe ŋa. Nan xiri an nan ti tonŋu bati tunkanta Alla halle, n ke Musa ni a haren ŋa, an ŋa dugune nan xiri katta ken ŋa wa. وأهديك. Parce que ke ni maniya, Alla ga ti Musa da, a do Haruna, قولا له، قولا، a ti, قولا لينا لعله يتذكر أو يخشى. Xa ra diga moxo moxonte ka da, kiɲa sabuni i ra saray, an ŋa dugune, o nan xiri katta sennaxu ŋa, Alla yinme ti i na diga moxo moxonte ka da. Bismillahi. وأهديك. Ke biren ŋa n ke Musa nan kanda إلى ربك, kattan kaman, awa kattan kaman ŋa, a go ya hena maxa moxo be, ken di an na kanu Alla, an ŋa dugune. فأراه. Musa da Firawuna ŋarinni الآية ayanun ŋa, الكبرى. Ayanu be xoren ŋa ni i kabbisu. Aha, Alla ga ra ko moxo be. Aya suma koyi, إلا هي أكبر من أختها. Ayanu kabbiyani, hillandin nan xora hanan ŋa, sikkandin nan xora hillandin do hanan ŋa, naxatandin nan xora sikkandin do hillandin do hanan ŋa, karagandin nan xora naxatandin do sikkandin do hillandin do hanan ŋa. Hakada. A di su koye ke moxo di. فكذب. فكذب. Ayan xa Firawuna a ra Musa garankutu, وعصى. A ra Alla kuta. ثم أدبر. Ken palle a ri halle koy tonŋunden ŋa, a gollini ŋuɲen di ti bononden bane. فحشر. A ra jama buren ka huma me ya, فنادى. A gangundi jaman ni, a ti n ke Firawuna, أنا n ke tigi tigi, n ke a na kaman ŋa, ken ŋa ni kaman xoren ŋa, kamani gande Musa maxa, duni, a n ke wure. فأخذه الله. Firawuna, Allahu Taala ti n ke ra riga, نكال الآخرة. Ti yin toxen ŋa. I ra riga ti digan pana ɲangan xatayen ŋa, digan lagare ɲangan xatayen ŋa, a ro digan pana, digamu hilli. Digan pana ne xanxayi, o ra ken xarana ndenga, a ti, ما علمت لكم من إله غيري. N ke Firawuna, n ke nta kamane tana to a ga da ken ŋa ni n ke tane. Ke bire Harun, Hamana, an ŋo, awa, konpe gille dabarinda. Na Musa kaman do xura kamundi. Nta simana tonŋundi. Ŋuɲen xoni di honda yere n ke halle. Ken digan pana. N ke nta kamane tana to a ga da ken ŋa ni n ke tane. Digan lagaren ni ke ya, أنا ربكم الأعلى. N da sege sege, n da ɲi gari ɲeni. Kamane ga nta ŋuɲen di moxo be xa, kamun xadi, awa, a su ni n ke yayi. Alla ti ra riga ti ku digamu hilli yayi. Digamu ku hilli do me naxa, tannaxate sine wo i do me naxa. Alla wo muɲini de. Alla wo muɲini. Wote Musa tada, a ti Firawuna, a ti n kamandin xi kataŋa. An ga na tonŋundi, an ŋo kamun naxati sine tana kitana, ken da ɲi a wuntinto kamun naxati sine ya. Ken me tana o kappa maxa, an ga ɲaana nemandi, a do ɲaxaliye, a do laxahiya. Ken ga na timme, ke biren an ŋo kalla, an ŋorono arjanna di. A ti Musa, a ti an giri xarde, a ti kelli moxo wurde. N ke wuntinto kamun naxati ya, n ŋo ken me kitana. N ga nda kara xadi ŋorono arjanna di. A, tonŋu ma ke xoni mini n ke di. Nxa himbe ga ni mustasharun ŋa, yani, himbe ga ni conseiller ŋa, ken ni Hamana yayi. Ŋa sawari, ni ŋa na sawari, an da himbe ko. Hamana gari, a ra digame ɲaxen kada. Gunda lemburen sire de. Hamana ti mani: أتصير عبدا بعدما كنت ربا؟ A ti Firawuna, an na si koni ti xallaqe. An ŋo dugini ɲaana komeya, an ɲa halle kamaneya. An ŋo dugina konni xari ti an ke ɲa Alla komeŋa, an ɲa halle kamaneya, an ŋo dugina hin konni. Ken paxati ɲeni a ra jaman ka huma meya. Jamanen su, a ti: أنا ربكم الأعلى. وهكذا. Alla ga nda komi xanu nan dema, a na an ku wazira sidiqin, a na tonŋu dema nda na kinan. An ga na tonŋu ko, a nan demai, a yimme na ŋara tonŋu kamma. An ga na mungu hosire, a nan simandai. Nga Alla ga na komi tampiye lamuru, aywa, a na demandana bure kinanga. An tan simandini hosire, an ga na hosire ko an ta sondini an maxa, an ga na mungu hosire an tan simandini. Komi Alla ga na demandana sire kinanga bane, awa ɲan pini ŋusurun. Arna ken kinoni. Bisimilahi. إن العبرة Allahu taala ti taxasiyen ŋo, في ذلك Firawuna do Musa moxo keni, لمن yimmen dangani, يخشى a ga kanna Alla yi. أأنتم On sagi kata aya ke hunne. Alla ti da Firawuna ke diga kata Firawuna, i da Musa ke diga kata Firawuna yi. إنه طغى. A xenpankiɲe, a xenpandangi. Moxo moxo xanne kada, ke moxo moxo xanne yogoni maniya, yella ŋo dugini nan xiri katta moxo be ga n senuni baka hilla kapendi, kiɲeni an nan sedi nanti tonŋu bati tunkanta. وأهديك إلى ربك, nan kanda katta an kamanga. Wa mana mani ko nuqta ni mani وأهديك, nan kanda. Musa ti Firawuna da, an ŋo dugini n ke nan kanda katta an kamanga wa. Ke bira Musa rawo kande ɲaana wa. Musa ni kandandana ŋa wa. في الحقيقة لا. Haqiqa ni Musa ti kandandana. Alla yani kandandana ŋa. Ke be ŋa Musa ga ti ni kandandana ŋa, a ra diga mburen koni wa. A ri duɲa Alla yi wa. Ay, ken xa na maɲa. O ke bira ken ɲa wo wurunu sere su kamma. An ga ti Alla komo sere ra kandandana. Ke bira ŋa Musa yimme ri du xiray. Alla hay ga ra Alla ga ɲo dangani. Ama bexu nan tara diga mbure ko. Musa tanganten ni, Alla hare ɲeni, annabi ɲimme ɲeni, Alla sahallema ɲeni, a tanganten ni, a na hoko himbe ga nta gemme. Ma har naxa himbe ga ni, aywa, ta a woyi duɲana kamaneya. Ke biran, ken ga ra ho ko ken siriɲe. Ne ke biren ŋa, Qur'an hakkanŋo haqiqan do majaz ɲi. A tuwanu ken famu. Dankanaxu ni ke yimme, ke konne ŋo gemme. Awrin kini. Ke nanti komira kandandana. Tanda ke ŋara Alla batendi, ti pasa Alla yani kandandana ŋa. Ti Alla, ti Alla farenda, Alla nta sere kandana, himbe galla nda ken nan kande. Alla ga ra ken ka da, ken haqiqa ɲi. Alla ma ta da xari, وإنك لهادي الذين. An ke ɲani yemmun kandandana ŋa, ama ken ka da. Alla ma ta da xari, وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم. Ama ta da xari, an ŋa kandandini katta kile tilemundeya. A ta ni kandandana ŋa, a ta wo kande ɲaana. Ken ni majazi ɲi, kande in sabun ni koy, annabi ɲumu ku do xifaru ku yani. Haqiqan di Alla na sere kandana. Bira majazin konne, kumunda, himbe gemme i haqqendi, Alla yimmeri xiray, i yimmeri du xiray, ke Ken piti digan bureya. Ken piti digan bureya. Inda ahli sunna, sunna dunkonu maxa de. Sunna dunkonu maxa. Majazin konnen piti basiya. Alla yimme ri xiray, annabi ɲimmo xifaru ti kandandanu ɲin. I yimme ri du xiray, i yimme ra dambi kati du ya wa ahdiyaka, n ke na n kanda. Ke bire an ga na ti Musa ra kandandana. An da digan bure ko? La, ay meri du xiray. Musa nta digan bure konni. An ti du ɲaana hoy himbe konne ŋa nta geme. Kille ma kiɲe xa nanti a ri du ɲa Alla. Ibrahima, Musa ga ni himbe, Alla faren nan xoto ke ŋa. Ken di kandandanun kandandana, ken ni Alla faren ŋa, sallallahu alaihi wasallam. Sha'a man sha'a, wa aba man aba. Kandandanun kandandana, ken ni Alla faren ŋa. A ga lunŋo sere be da, a lunŋa nda ke moxo di. A ga ma lunŋo sere be da xa, an koya nda ke moxo di. Nga a konnen bure he, a kamane ma Alla faren ŋurgi na wara kamane ganga ko place ya, a ma digan bure ko. Alla ga ra toxonu be kini ya, na maxankutonu benu sabatindi da, a kamanda kuɲa ko. هو الهادي إلى صراط الله المستقيم. اللهم صل عليه وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. بسم الله. أأنتم Yalli an kun Makkanko. أشد خلقا Yalli an kun ɲa xoto tagande wa? أم السماء Ma kanmu ɲa xoto tagande. A ga na ti o ga nda kara, o nda wundini, o nda kara, o nta wundini. N ke ta an kun do kanmu, xa n xoto de. بناها Alla da kanmun taga. رفع سمكها A wurugindi a ciye xotoyen ŋa, na wutura kanmun di a ri taxaye. Nan tila xari na a ciyen xotondi, a nta yerene, gondama nta wure. فسواها A ra ɲorondi, kona kanmun pay hina nanti n da lebu waray. Ken noxu bote, ken ɲenge, ken noxu sendi honne. A ra kora kanmun pay an nan sage na hay. An na hay, an nan sage na hay. An ŋo lewu ya mundunayi, an ɲaxe ŋo sagene kundunŋa, anti muradun gitana, a gi ken nta haka. Parce que lewu nta wallay. Bismillahi, وأغطش Allahu taala bitandindi, ليلها wurunŋa, وأخرج a da xurandinde ɲa, ضحاها aywa, a da bugundinde ɲa, ضحاها a wulu hanxurayenŋa, yani, wuron, a ti wuron bite, a ro wuron xuraye. A yi su ka ho wuronŋa man sabuda, parce que xuraye be o ga wa ŋalli, xuraye ŋo kuminayi, ken na o do kanmu ɲa naxa. An da kumi o di, o na xuraye ŋari, an da bugu o di, o na ri bitenŋa, ken ni kiyenŋa. Xuraye manpo su go kanmun di, awa xuraye liŋana kiyeɲe. Kiyen na o ku do kanmu ɲa naxa. Bismillahi. والأرض Hay ga ti, ti kanmun wuro, a do kanmun kiye, kanmun bite, a do kanmun xuraye. Xurayen do kiyen ni Alla ya hoy, wuron do kiyen ni Alla ya hoy, kuma da ken ko da himbe gam pon aye. Be ken digamen, ken digamen dangi killeŋe. Ninga ti Qur'ana hakkaɲa wo, fil haqiqan do majazi ŋa. Bismillahi. والأرض A ti ŋuɲen ŋa. بعد ذلك دحاها, a ti ŋuɲen, awa ŋuɲen xa bay. بعد ذلك, kanmun ŋurugi halle. أخرج ماءها A ti Alla bugundi ŋuɲen xa jinŋa. منها A do a nagani honŋa. Ŋuɲe ji ɲugo ŋuɲen maxa wa. Fonti ho ɲugo ŋuɲen maxa wa. Ay jinna Alla ya hoy, fonti honna ya hoy, mais Alla hay gara jindo fonti hon dambi ti ŋuɲen ji, a do ŋuɲen fonti ho. I kere, i kira bugundi. Fil haqiqa sunu Alla ya hoy, mais Alla yime hay gara kamana gon kini ŋuɲen ŋa ke. Donc keni haqiqa ŋa, majazi keni bani ke. Donc ke ya hakan Qur'ana de. No xaranŋundi nanti na ho dambi katta taga hoya. A go gemmi an na dambi katta yi. Ken ta ɲaana tanda ken taga hoya kamaniya. Bismillahi. والجبال A ti awa ke be ga ni gidun xa ya. أرساها A ri xa sabatindi. متاعا O da ke su ɲa mani sabura, wuron kina xa yi, kiyen kina xa yi, xurayen kina xa yi, biten kina xa yi, jin kina xa yi, funti honu gidu. O da ke su kina xa yi mani sabura. Du lalunŋe. لكم. An ko adamade mu dangani. وللأنعام. A ra ga dabanun dangani. فإذا جاءت الطامة. A wa ga wuɲana ke dagamidi. Bira kebe, aywa, masiba ŋa ndari. الكبرى. Kingani masiba xorenŋa, kingani an na ke hamundi a wa futende hillandi. Kini tammatul kubra. يوم. Arabun xannen di ku ho gani masiba ya, a ga wando kammun naxa, a ga nda jonkoy senta dabare.